Lamsogo norokno haino hai norok nai tongo ani YouTube channel Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel. Chwng tini nailainai je ani channel no je hamjagwi khoroktham je face cam video swnam rohordi hwnwi ang borokno koikha tei norok jotono koimani phiyaba oro joto khoroktham takhuk songni video phai sok paikha hwnkhe phaidi borok ani Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel no bwswk jora tei support khlai. Abo chwng tini nailainai tei obo wngkha kaisa celebration hai je ani 10K subscribe kamani bagwi. Hinkhe phaidi video no start khlaina. Phung kaham joto nai tongnai khajani mari no. Norok nai tongo Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel o. Hwnkhe puila no ani bumung hwnkhe Rupesh Debbarma, kami hwnkhe Koitola Sikor. Ang o channel bisingtwi kaisa kok kwchangma muchungo hai se. Mo channel to tabuk 10K plus subscriber wngkha. Hwnkhe norok o channel bisingtwi teibo kwbang kwbang actor actress rokni lifestyle naina muchung hwnkhe o channel no subscribe khaidi, tei video no chajak hwnkhe like khaidi, comment khaidi, share khaidi. Puilano jotono no hambai yapharo, ani mung Ohit Debbarma, para Robi Charan para. 10K subscribe kamani bagwi hambai dara, nwng teibo kuchugo kathwng. Munesh Debbarma, ani para wngkha ADC village Khumulwng. Hwnkhe ang tini sana muchungnai je Da Sibagorni YouTube channel o 10K subscriber kakha miya horo, I think. So tini wngkha 11,000 subscriber kakha tini. So omtwi kheno bono teibo support khaidi. Hwnkhe bo teibo agoknai. So bono teibo kwbang kwbang support khaidi, bo buini buini kubuni lifestyle tunai. So ang dara no bo belai khe hambai maya phoro boni buini buini lifestyle tumbaino bono bo bui jotono support khaibaio. Hwnkhe ang bo chajago, bui bo chajago bono omtwi kheno. Hwnkhe ang simi chajaknai kunu kok ya, bui bo chajagwino bono subscribe rok khai, ang bo bono subscribe khai, bui bono chajagwino subscribe khaima bagwino to bini tini 10K subscribers ba 11 subscribers kakha. So bono teibo support khaidi, bwskango bo teibo agoknai. And this personal message is going to Da Sibagor. Ang bono markhe chajago bo buini buini lifestyle tei bini khorang markheno kwtwi aswkno. Aswk sana muchungnai ang. Bye bye.